pvo ulapva. Naam. Pvanu udjo ukaya hayi mwandza hakamuwa hadjimba fwenda reme amma ubo mlango. Ukaya ri ngwandzo mlole tsena. Hayi. Oh, oh. Ipvanu, mwendza baraka weka tsuzi ya mwendo hayi. Na pvala, juzi tsambilwa ukaya. Ile hari masukari tsena ukaya. Wandza mlole. Hayi. Ipvanu itsuka djumwa undjano lawa harumwa ye miwango ya omdjini hunu pvanu. Amba, Allahu, oye hadjo andza rensondro asha, ye walole pia. Unu muhima mdziro wahe bwana woyi. Oye hadjo andza rensondro asha, zinu zo nimwambia honi ya lolo andza asha pia. Saka mtsweli wazo nambao. Hayi, suka utsamba haremia mndru mlango uka ngwandzo mlole. Ah, urantsi undjia mndru ngurando. Urantsi undjia mndru ngurando. Urantsi usiha mndru ngurando. Urantsi undjia mndru ngurando. Haremwa goma nguzino, nguzino. Zira mzingi zare mtsesheya. Haremwa goma nguzino, nguzino. Zira mzingi zare mtsesheya. Urantsi undjia mndru ngurando. Urantsi undjia mndru ngurando. Urantsi undjia mndru ngurando. Urantsi undjia mndru ngurando. Haremwa goma nguzino, nguzino. Zira mzingi zare mtsesheya. Haremwa goma nguzino, nguzino. Zira mzingi zare mtsesheya. Aye ngodjo shinde mabuba yo ya mdjini. Utsoka djumwa uyarema wewe ndjia. Ezi lokore utsindo kazinu dola. Sha ndapvo ritso udjuwa bangwe ulandzao. Raili djawe, raili djawe zama. Ezama zaripviri yako yakadjawe. Eni yakawo djihundra hama ndawe. Ado djishimu ye djipvasheo. Awe mndru mme, rantsi le pviliho, kaumamiyo, utsidjo katseho, ezi tanda za mdji uzilala pia, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Ezi tanda za mdji uzilala pia, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Ayele bwankanga ulandza oyeni umbwa, le suala riuzisa yenge ridjibu. Basi nyoya unongo na yeke djibulwa, ni mndru itsotsi nde ya ira djambiye. Mmona haya hafariki dunia. Msapesi haudjusizio mhono. Dahari yakapvo etakatolwa. Itsani pvo bwadoka ya masulisha. Aye dunia kamili inu yo izalwa, ni Hawa na Adamu mi ngamwambiyo. Kone makora wo watsukaniyo, watsenda wakati wakao wavurana, ne dzina la mwinyi ndaho tsi lahaho. Wedja ya Eka mdru mme zifuba zili, esha haho sho itima bo kudjinyandzo. Awe mdru mme razile piho, kamuhamiyo, utsidjo katseho, ezitranda za mdji uzilala piya, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Ezitranda za mdji uzilala piya, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Awe mdru mme razile piho, kamuhamiyo, utsidjo katseho, ezitranda za mdji uzilala piya, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Ezitranda za mdji uzilala piya, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Awe mdru mme razile piho, kamuhamiyo, utsidjo katseho, ezitranda za mdji uzilala piya, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Ezitranda za mdji uzilala piya, leo ngari upvotsi nawe kuna mwa mtao. Ipvanu bo Hadji Mbavu imana watsodjifanya, ukaisha haho unuka mitao hindri bo Hadji Mbavu. Hadji Mbavu bo Hadji Mbavu utsodjifanya ukaya omahala udjo wona fumshe, utsandja ulandame ukaulitye, harumwa ifungo bo Hadji Mbavu. Hadji Mbavu bo Hadji Mbavu ngamuurongozo. Hadji Mbavu bo Hadji Mbavu ngamuurongozo ye duniya piya wahudjuwe bo Hadji Mbavu. Hadji Mbavu bo Hadji Mbavu wandru piya waza wahurambuwa ukaya we mrema milango utsotsaha ndola. Omahala udjo wona uso urara utsohandama bo Hadji Mbavu. Hadji Mbavu bo Hadji Mbavu. Hadji Mbavu. Hadji Mbavu. Fahamu bo Hadji Mbavu uziye mbapvi wo mwendo wahaho bo Hadji Mbavu. Emda utsauka mdziyani Hadji Mbavu. Hadji Mbavu bo Hadji Mbavu. Ewe. Ewe. Ewe bo Hadji Mbavu. Fahamu. Utsodjifanya ukaya kuna uparo djo baki daoni mwa wa kamili. Sha inu siku tsongwa urubu wa ulawa. Ndrongo tsi djau. Engede namna iyo warizaya kwadjadjo rilela hata ruhande makamu yao bo mwendza hakamu. Ziyamba bo mwendo wao bo mwendza hakamu. Yewa yarende. Ziye mwendo wao. Bo Hadji Mbavu.